mau ke Homestyle Squishy. Nama Homestyle Squishy-nya itu bubble gum. Jadi katanya di sana tuh ada bubble gumnya gitu. So ya, kita bakal menuju. Oke? Oh ya, sebelum nonton jangan lupa di subscribe, like, dan komen ya guys. Nanti kalian komen aku harus kemana lagi. Ini Homestyle beneran ya, bukan spoof. Oke? Jadi kita jalan. Dan ini dia Homestyle-nya. Permisi. Tutup dulu. Ini nama Homestyle-nya bubble gum kan? Oh, aku boleh belanja? Boleh. Oh ya udah, shopping bag-nya mana ya? Bagnya Di sini? ya. Oh, di situ. Ya udah deh. Aku ambil yang mana ya? Ya ini deh. Karena ini super big. Dan ini tuh enak banget buat dibawa-bawa, jadi nggak melewat gitu ya. Ini squishy-squishy-nya ya? Iya. Oh, oke guys. Ada gangguan, tunggu sebentar. Tada, udah. Nah, sekarang ini squishy-nya boleh di-squish nggak? Boleh. Boleh. Ini jumbo ya? Iya. Oh, ini jumbo guys. Ini long bread ya? Sumpah ini enak banget buat di-squish. Aku pasti mau banget. Sorry ya kalau buru-buru, soalnya aku takut itu. Soalnya kan aku kan dikit lagi sekolah. Ya udah deh. Aku sekolahnya siang. Jadi aku ke Homestyle bubble gum dulu. Aku beli ini. Oh my god. Tuh kan udah azan, nggak apa-apa ya. Aku buru-buru. Oh my god, ini kan udah rare kak. Oh ini masih dijual di sini. Oke, maaf azan. Ini rare banget guys. Sumpah ini rare banget. Pasti aku akan beli. Wanginya enak banget. Dan di sini aku mau ke medium. Ini katanya sih ada tagnya. Ini ada tagnya ya? Penjualnya capek guys, dia mau tidur. Karena kan jualnya di kamar dia gitu. Ini bakpao, ini kan krek parah banget. Kenapa masih dijual kak? Soalnya itu Kan aja. Oh ini diskon. Aku beli deh karena diskon. Ini ada butter cheese. Tapi bukan butter cheese bread, aku mau. Ini ada ini, oh my god, ini udah rare license-nya tuh. Kelihatan gak sih? Pokoknya kelihatan sih ya, kelihatan dikit gak apa-apa, soalnya nggak boleh. Cawa lagi, aku mau. Ini aku ke mini. Ini bayi semi ya? Oh ini bayi semi. Nggak slow. Tapi enak banget buat di-squish, jadi aku mau. Karena aku juga belum punya squishy warna kuning sih, jadi ya. Oh my god, ini si Melet slow banget. Beli aja deh, percuma nggak dibeli walaupun slow banget. Aku taruh shopping bag-nya di sini ya kak. Oke, ini ice cream. That crack. Ini di diskon juga ya kak? iya. Oh, di diskon semua guys. Ini juga udah crack. Ini diskon juga. Iya. Oke. Ini Panda Hikban belum crack, slow dikit. Aku mau. Kayak ini squishy-nya bakal aku borong semua, tapi belum tentu yang homemade. Karena ya kayak gitu deh. Ada yang jatuh helmnya. Ini by Gaywo ya? Iya. Oh, ini by Gaywo. Gak slow tapi soft banget. Aku cium wanginya enak banget. Wangi kayak vanilla gitu. Aku beli. Udah, ini udah habis. Sekarang kita ke homemade ya.
Kok homemade aku. Ini itu apa sih yang di coffee gitu ya? Slow banget. Aku mau. Oh my god, homemade. Ini homemade ada tagnya guys. Tuh lihat tuh tagnya. Tagnya lucu banget. Oh, ada yang main-mainin mix. Tapi nggak apa-apa. Kan karena kan kita Komsel. Komsel itu dekat masjid jadi kedengeran gitu azannya. Enak banget buat biskuit. Oh my god. Ini lucu banget. Ini homemade ya? Ini homemade. Tagnya namanya I love Choco. Lucu banget ya. Aku mau. Ini namanya apa, Kak? Kak? Ini namanya apa? Namanya itu yang di butter. Oh, butter. Oke deh. Kok penjualnya kok pindah kemari ya? Kenapa ya? Oke, ini butter enak banget buat biskuit. Tapi boleh deh. Kak ini tagnya aku ambil semua ya. Ini ada LOL juga, kayak aku malas main LOL jadi aku bakal beli yang ini aja yang udah kebuka. So itu aja ya belanjaan aku. Jadi kita mau ke kasir. Mbak nggak mau beli yang di sana itu? Oh ini ada slime ya, baru tahu aku. Aku tadi lupa. Yaudah aku mau beli slime dulu ya. Oke, sampai backline itu ada ininya. Ya ini ya shopping bag slime. Iya. Oh ini tunggu, aku kasih ini dulu ya ke kakak biar langsung ditotalin biar nggak kelamaan. Ini aku kayaknya mau beli slime. Aku mau beli slime, aduh ribet banget nih. Ini slime-nya nggak boleh dimainin ya? Oh nggak boleh, ya udah deh aku bakal beli aja. Ini lucu banget, panda gitu, jadi aku mau. Yang bola-bola itu pajangan doang ya. Abah boleh mainin. Oh oke. Ini slime juga. Iya, coba aja Abah buka. Oh ya udah deh, gak usah dibuka karena ribet. Soalnya kan aku buru-buru. Ini penghapus kayak squishy. Aku mau karena bisa buat ngeprank orang, hahaha. Ada mainan anak cowok nih, padahal aku cewek. Yaudah deh aku mau beliin ini aja buat Wildan, buat adek aku. Kak ini kak aku udah selesai belanjanya. Baiklah, aku tahu. Semuanya sudah saya hitung. Semuanya totalnya berapa? Ini jadi 1.200.000 ya. Oh itu tadi kelebihan udah diskon ya? Iya. Oke, aku pakai debit bisa. Ini deh aku pakai debit. Ya udah deh. Minta pinnya. Pinnya 3021 ya. 3021 maksudnya apa ya? Nah, itu Komsel. Oh oke. Sudah. Ini dia belanjaannya. Terima kasih. Waduh. Ya, guys. Aduh berat banget. Oke, tunggu sebentar ya. Debit saya lagi digituin. Makasih. Nanti kalau ada homesel tolong hubungin di saya ya. Oke. Nanti saya kasih ya WA nomor saya. Oke, langsung kita pulang. Tunggu, kan ada bubble-nya. Aku mau mainin dulu. Boleh kan? Boleh. Ini enak banget.
Lucu banget ya, Gi. Ada kuda lautnya, ada binatang-binatangnya. Warnanya tuh cerah banget. So, aku mau pulang karena udah pengen sekolah. Oke. Dadah. Gitu. Yaudah, dadah. So guys, kita udah mau pulang. Kita nungguin seperti biasa, kita nungguin taksi di sebelah sini. Iya, pasti di mobil itu agak gelap karena ya cuacanya aja kayak gini guys. Ini aku aja pakai senter tuh cahaya. Jadi aku bakal ke rumah aja yang vlognya. Oke, bye bye. Ini guys, aku udah sampai rumah. Tuh, ini kamar aku. Dan so ya, ini beneran ya, bukan spoof. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Nanti aku bakal pergi kemana lagi. Ingat nih, home salad tuh beneran ya guys. So guys, aku udah ya, ini tuh aku udah sampai kamar. Aku belum siap-siap sekolah. Oke, bye bye.